Pink 169, pang summer dress. Mine pink 169. Small to med, pink 169 pink. H&M divided, small med na romper, pamine H&M, pamine H&M 169. Small to med na romper, mine ako H&M. Ano na ito? Forever 21, small na dress. But ang ganda na ito pag nasuot. Forever 21, small na dress only. Mine Forever 169. Forever 169. Kung mga small na dress, mine forever, mine forever. Nayan. Black Nayan. Joan Silva. 169. Small med na romper, adjustable dahon. Small med na romper dahon. Nayan pink lock. Oo. XL na romper, pa-code XL 169. XL na romper, pa-mine XL 169, XL code. Ganda nito pa mga 380 pa. Ang cute parang yung shorts niya kagaya sa suot ko. Small med na romper. Pasmaking ang likod. Mine pretty. 169 pretty. Small med na romper pa. Mine pretty. 169 pretty. Small med na romper pretty. Quinel Delphine dahon. Pretty. Small med romper pretty ang code. Pretty. 169. JC Casey pretty. 13 JC Casey. Lock pretty Joanne daw pala. Lock Joanne pretty. Pamanga 2X na romper. Romper to. Pamine 2X. 2X na romper. Mine 2X. 2X na romper. Mine 2X. Ang ganda na itong dress. Pasmaking dress. Small med na dress, smack 169. Small to med na dress, smack. Ay, parang bet ko to. Forever 21 na classy dress. Pang party dress. Forever 21, small lang. Party 169, mahaba siya na dress. Mine party. Hindi ko po mga tao. Ang alam ko lang cotton, silk, denim na. Hindi ko alam ibang tawag sa damit eh. Code na lang dito, pamine party, small na dress, Forever 21. Gusot lang siya guys. Alam nyo naman pagka-ukay bail, gusot talaga. Party, small na dress, party. Kailangan talaga siya steam or plancha here. Steam. Steam nyo siya. Code party, code party. Quinel Delphine Smack. 1313 Quinel Delphine